Nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws sij hawm, hnub no es kuv coj peb mus noj tshoob, hnub no peb mus noj tshoob. Cov dab laug cov muam, yawm txiv no, yawm txiv, kuv coj peb mus noj tshoob. Kuv coj peb mus saib tsoom phooj ywg sawv daws saib, saib tsis tau. Tsoom phooj ywg sawv daws sij, twb npaj tau li no na, npaj tau li no tsuav noj xwb yom. Npaj tau li no ces txog lub sij hawm no ces noj, los noj xwb tiam sis tam no tsis tau txog sij hawm. Vim tos txog cov Hmoob tuaj txhij no ces peb li noj no, txog thaum noj no ces kuv li thaij me ntsis rau peb saib yom. Ntawm no yog noj ob peb lub tsev, lub tsev no yog lub tsev thib ib na yom, lub tsev thib ib. Kuv coj peb mus saib rov tom hauv thiab seb na. Ua cas lub tsev no ces yog cov kwv tij phooj ywg li xwb, cov kwv tij nyob ib puag ncig ntawm no li xwb. Kuv coj peb mus no rau tom hauv mus saib. Yog tuaj tog tsev no si, tog tsev no si na. Peb Hmoob ces nyob pem toj toj siab xwb, tsis muaj chaw zoo ces peb lam nyob rau tim no. Yog poj coob coob tim no no, txhia tab tom tuaj ntawm no. Coob no cov kwv tij phooj ywg sawv daws, sawv daws yeej tuaj tiam sis tsis tau txog sij hawm no ces kuj tuaj tsis tau txhij no yom. Tuaj tsis tau txhij no yuav mus no rau tim hauv no. Lub tsev no ces lub no na tsoom phooj ywg sawv daws si na. Peb saib tus niam tsev no yog lug tus no. Lawv yeej tuaj tau ob peb leej li no na tsoom phooj ywg sawv daws. Lawv li npaj txhij, tseem npaj tos lawm xwb na. Lawv kuj tuaj coob coob ob peb leej li no. Npaj tau tiav los no. Yeej tuaj nyob pem tej no txhij li, tos txog sij hawm lawm xwb. Tsoom phooj ywg. Hnub no yog tus no yog tus txiv na, tus txiv tus nkauj nyab. Tsis pum tus nkauj nyab thiab tus vauv na, pum kuv mam thaij rau peb saib yom. Npaj tau huv ti no si na tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hov no yog lub tsev, no lub tsev tseem ceeb ces yog lub tsev no ntag na tsoom phooj ywg na. Peb no cov no ces peb coj kev coj tshiab tas lawm, yuav tsis haus cawv lawm na, haus dej xwb yom. Yog. Puab cov thư ký tau lawm.